өскенде әлгі жерге түскенде анкердің күші болатындай мен сіздердің жас кезімде қатымды алатын деп ойлаймын кездескен сайын. Кездескен келіп тұрады. Қаскелеңге барғанда жүрегім бір алып кетеді деп бара жатқанда. Әр кімнің өзінің алтын бесігі кіндік қаны тамған жері тәтті болады. Сарқаның сарай бел, қуандық пен сүйіндік жайлайды ел. Қырық мың жылқы ойда сарлайланбас, аюдың яздағы қара көл айау. Жігіттер мен кезім дау топтан астым, талайдың мен сіңген көңілін бастым. Жігітке жаны берген ол жасалып, бір түнде сегіз қызды алып қаштым Дегенде алып қашты ау иманы жүзіп, жауларым қалушы еді сылық түсіп. Тапса да неше қатын балалары, бәрі де бола бермес иман жүзіп.